Nago-nagonyo lah salayang, jadi caliak arah. Hah? Itu ya, jauh. Caliak yang bawah. Weh, arena panjang gitu. Yang panjang jari, ha. Hanyo rombongan ni. Hanyo rombongan. Panunjuak jalan kan angko tu, kan? Nan putiah. Iyo, iyo, iyo. Wih, dia na panjang dia ni biang, ah. Dia terobuang ni. Ah, dulu nyo ulang urang yo. Ado nyo rugi tadi, dulu ni. Rombongan banyak, kan? Ah, lu dia. Oh, iyo, mah, yo. Bunyi kareh bana.